Al facer Dios al home, el barro escurrióse-y algo, y de ahí esi piturrín que al probín quedó-y colgando. Echóse'l Siñor p'atrás, pa comprobar bien la obra. Y, al da-y la vuelta al muñecu, vio colgando aquella porra. Madre mía, ¿yo qué fice? Pues nun lu puedo arreglar, a nun ser que lu aproveche, pa que-y valga pa megiar. Porque, en principiu, el Siñor, si nun se-y escapa la mano, facíalu desaguar por el mismísimu ano. Y yá tenemos a Adán, equipáu con faltriquera. Que el tiempu cambió-y el nome y hoi llámase collonera. Al facer a la muyer, a la porra tuvo-y mieu, y antes de que-y colgara, empujóla con el deu. Pero tanto presionó, mientras miraba pa un sapu, que non quedó colgadiella, pero fízo-y otru furacu. Por el Dios que lo fundó, que me volví equivocar. Fui face-y otru furacu, xunto al que tien pa cagar. Pasó el tiempu, y en setiembre vino lo de la manzana. Si nun toi mal informáu, fue un lunes pela mañana. Y equí encomienza la historia del asuntu el forniqueo. Entamándolu Adán y Eva, cuando diben de paseo. Ai, Eva, nun sé qué tengo, pero toi mui quisquillosu. Ta pa caer el inviernu. ¿Y a ónde guardo yo esti cosu? Empicipien a pensar. Y a Eva, mui campechana, dio-y la idea de apalpar. Y echó-y mano a la campana. Más cosa sorprendente. Cuando la cosa cogía, aquella chisma saltaba, y hasta paez que crecía. Ai, Adán del alma. Tal paez que ye un cetru. Yo toi pensando, cariñu, que si arriba nun la ates, va pensar el mundu enteru que naciste con tres pates. Pos sí que tamos arreglaos, esto sí que me preocupa. La cosa estiró tanto, que nun fai falta la lupa. Y si antes el guardala daba muncho que pensar, imagínate esti tochu, ¿ónde lu vas guardar? De entre les manos se escapa, escúrrese y se entristalla. Más ahora que me acuerdo. Por el mesmu Santo Tomás. Diosín cuando a ti te fizo, fízote un furacu de más. Bien podríamos aprovechalu. Y, a falta de pocu trapu, metete lo que pudiera, aprovechando el furacu. Dichu y fechu. Ensin pensar un solu momentu, solucionóse el problema de guardar el instrumentu. Dába-yos tanto gustín el guardalu xunto al ano, que empezaron con el fríu, y guardáronlu hasta el verano. Y desde entonces p'acá, y a pesar del gran progreso, nun topamos meyor sitiu pa seguir guardando eso.